amwene ndi season ya graduation. It's a graduation season ku Malawi. Maiko mwina mu graduation season imakhala July, end of July ma graduation amakhala kuti atha, and then anthu pano pamakhala kuti apita ku world. Komano ku Malawi for whatever reasons ma graduation amazachitika anthu atamaliza kale school ija, mutachoka kale ku school kuja kenaka amazakuitana ndiso kuti mubwere kugala. Yeah, so graduation season the very special time. It's a very special time. Amwene munthu kuti umalize school, kaya umapanga certificate, kaya diploma, kaya degree, you go through a lot. And you go through a lot. And the graduation ija umakhala kuti ndi kumapetono to celebrate everything now, to say wow, ndikuwera pirinda, so I'm at the top of the mountain. Nafikapo so pano. Yeah, so it's a very special moment. Ma graduates kuti anthu amene akulandira ma degree aja. Not only that, umakhala kuti during the process wapanga ma friendships, ma class mwanu muja anzanu amene makhala nawo onse aja now you come together to celebrate together. Kenaka ali asazilowera kumene akalowereko, ena akupita kubanja, ena akupita ku ntchito, ena akupita kunja kuma study, ena kulowera kuti you might never meet again. It happens. You might never meet again in years. Yeah. So graduation is very special. I know kuti ena pasifuka sina matauza, I don't want to go. You don't go. In absentia, it's okay. After all, a degree yakupasa, chani, bwino, it's okay. Kuma, that moment, those pictures, that moment is special. Okay? You might want to look back to that moment 20 years later. Graduate, this was my graduation photo. Graduate. And you look at that picture, you look at that moment, it's precious. Now, monga ndadenera kuti mmene zimachitikira ku Malawi. Anthu amapita ku nyumba, anabwerera ku Chitipa, anabwerera ku Sanje, anabwerera ku Mwanza, then akuwaitana kuti adzabwereso ku Zomba for graduation, adzabwereso ku Blantyre for graduations, adzabwereso ku Lilongwe for graduations. Nde imafunika ndalama nditu masiku ano anthu akudzitenga nonga tino ndikukwati umene nditu masuti zovala kuti zovala ku gala, zovala after gala, after party, chani anthu apanga zambirimbiri. Ndiye zikupereka pressure kwa anthu ena amene alibe kena kalikonse. School fees ija amathandizidwa amaliza, ndiye yagalano anabwerera ku nyumba, ntchito sanapeze, kaganyo sanapeze, akuti mupite. Ndiye zimapasa anthu depression. Sure, yeah, people get stressed kwambiri kuopa kuti I go there, aliyense is looking fabulous, aliyense wavala za nyowani, ineyo ndikaoneka bwanji. Just recently, a girl approached me, a young girl, anali ndi gala, just recently, a few weeks ago. Kuchita kundipempha kuti chonde ine sapato suti ndrama mwakuti ndipange bwanji. Madi muntu sindikumudziwa, it's just serious. Koma muntu anali honest, chifukwa we have never met in person. Koma anali honest. I even talked with my family kuti I have received this message, and this young girl, this is her special moment. Koma akutani akuonetsa kuti zamuvuta nditu, shouldn't be stressed. Right? We managed to help mene tikanakwanisira, and later on I saw the pictures akupanga post ndi family yake, beautiful pictures. Until today anapanga graduate almost last week hiyo, mpaka lero ma status ma pictures. That's the beautiful thing about graduation. Now titani ngati ife tilibeke na kalikosa, tikhale osapita, titenge ngongole, tigulitse foni nkumapita kumene kukugala. Is it worth it? To answer you this question, ineyo I think it's worth it. Komano, don't go to extreme, yoti mpaka na ulowe ngongole chifukwa cha gala. Komano, it's worth it. I think you don't need to be extravagant. Many anthu ena amapangira zanyowani zokazoka, kuvala zanyowani zokazoka. I don't think so. Even if you show up in your simplest dressing, zovala zako zimene umavala kuchalichi sija, zimene umachenera kumapita kwa Mulungu, kuchalichi, that's fine. And you show up umene kuchako basi, you wear a gown, at least ya gown ilipo, utenga gown ija muvala, you get your papers, you take your pictures, that's it. Zama after party, zama chanjani ma photo shoot, zas professionals, zama studio, those things, it's okay not to do those things. You can get pictures in anzako. Anzako ena amene ali ready, ali ndichani, you be in their pictures, they will share the pictures with you. Nowadays it's all digital. You can. And be open with your friends. Tell your friends. Be the one thing I keep mentioning. So then I go university. Let's make my friendships. At least with your meshos. Tose sitinga kalopeza mofanana. Tose sitinga kuchokere ma family ofanana ya. Komano, you shouldn't have pressure
chifukwa chonena kuti ena ake apanga chotere. Understand yourself, understand your background. Komanso makolo, my guardians, school imathera pa graduation pamenepa. Let's prepare for graduation ya mwana. You can tell me kuti mpaka ya transport, mpaka ya gown mwana alibe. Come on, even makolo, this is a special moment for you as well. I talk about this kuti tikupereka pressure kwambiri pa ana awo ma students wa, even when their parents are living. Alipo yena ni maufans chabwino, komano when their parents are living, the parents ajama kalangata alibe pressure ina iliyonse. Ngati kuti iwo kungobereka ana aja anagwira ntchito imene ndi ntchito mwana agwira. Mapesa kuti mwana kumapemphesa yekha. You don't have to bring children into this world nkumasi ana aja zipemphesa. What kind of life is that? Chabwino, nkhani imalize yonje. Ngati iweyo uli mu situation imene, consider going there in your simplest attire, bwino ndi zabwino. Mukavala gauni mukajambulisa zabwino. Musachite kuononga mamiliyoni chifukwa choti mukufuna mamiliyoni chifukwa choti mugala. Iyayi. Simple. Mukavala magauni aja, mukaonekaso chimodzimodzi. Nobody will tell. Your simple shoes bwino. Ka decent ka bwino. You get your papers. You take the pictures. Just share the moments. Musadandaule kwambiri ndi zinthu za flash. Anthu ena awa ndi ufiti umene akumapangawo. Chifukwa kukokomeza zinthu basi kuti anzawo azimva kudani kuwawa. Mpaka kugala ma gifts ati galimoto, firiji kugala. Ndine Nesta, the black teacher. Mukhale ndi tsiku labwino. Ndipo nonse amene mukupanga graduate, congratulations. You've earned this. You've worked hard for this. Enjoy the moments. Keep the memories for your future.